Hairang Lairang Channel na mayamgidamakta pujarakliba phungawari Khogendragi Thabi. Thaina mamangayda turelna mayayda khaibok tana khaidokpa khunjaw ama leirami. Turelgi kangup wangmada maitayna atoppa wangmadana pangalna khundai. Maitayna khundariba saruk aduda Khogendra kauba pakhang ama leirami. Mahak asi lai tin panji yamna thajaganba nupani. Nongma mahakna laikai aduda leiba khwaina chummi hainaba panji amada mahaksi tungda karam tauragadaba misakno haiduna kuthina chingba puraga yenghanboire. Panji aduna munna yenglaga ibungo nangdi thona hauba jat manadaba masak matau phajakhrabi nupi ama lauduna nayum pangadawriye hairaklami. Khogendra hairiba pakhang asi numit khudingi turelda kumduna hek irujarami. Mana irujabaga tanja sanana asom wangmada masak matau phajakhrabi nupi macha amasu hek irujaba kumtharakpore. Nupi macha sigi masak urubada Khogendra su mabukningda apam nungsigi wakhal poklaboire. Mamanabasingda hanglubada nupi macha asi pangal ningolni mamingna Thabi kawi hairakpada Khogendra kokchaubi swai hek kai. Is oza panji sanglakpadunaga haikiba aina thengnaruribasiga aidi soiredana haiduna asum khalakpada nongma irujaphamda kok hek thengnare. Khogendrana turel lanthoklaga nupiduda hairei. Ibema Thabi ibung wa amata haijage. Nahakse aiga punsi leipun oiduna launau leinau haina numdambana tamkhre hai. Madubu thoklabadi nangsu aisu pulap waminaragani. Nangi kanglupna nangbu lausilaroi. Aigi kanglupna su aibu soidana inthokani. Aduna madu thoktanabagidamag nahakpu ngasi aina loisinba tare. Thabina karigumba wa amata khumba nangdringaida Khogendrana aduwaida taramba wakok amana laisabigi makokta bob launa hek thabada Thabi kaubi laisabi adu lauba lakpa amatta nanghaudana lairaida wanthaduna longna taduna lairami. Madu ubada Khogendra ipa pakhatle. Mi pong ukhrabadi aina hatli haibasi soidana khangkiba tare haiduna isingda thadakhre. Ichilgi matung inna asum tauthagiduna thapna tamna chatkre. Thabidu wakokna thabada aduk wantharubani. Makoka yamna thina kaiduna asi ana thokpagi wadi natte. Isingi ichelda asum tauthakibaduda ising yeibagum thokiduna makok ngaubadu pharabore. Khungang adu lanthoklaga turel lairaida kakhatuna mafi marol sumdoktuna leiringaida khungang adugi bamon amana irujarurage haiduna kumlakpada kok hek thengnarure. Bamonduna ingangakna ngaihak yengduna leiraga hairei. Ibema nangbu aikhoi swaigi mi sumande kari lamdagino mingna kari kawi. Thabina khumlai aihak thangnaba awangi khul asidagini imingna Thabi kaujai. Turenda chinghilurambadagi kok ngauduna isingda onthabada kok asi khara soktuna wanthabadagi isingda tautharakpani. Wa si tabada bamondo atai amuk hangdre. Miyoi mitau sawong sabanduda bamon maladuna ibema aidi ichasu pokjade nangbu icha sakna yokjarage hairubada yaraduna bamonduna mayumda pusinduna yokle. Laikai mina hanglakpada aikhoigi nupigi machegi machani haina khumduna leiminarakpasina tha kaya haijinkhiduna chahi pharakle. Matamgi matungina mathot karakpagi haunaba Thabi nongmagi phajaba hengalakle. Yengbada mitpham hongba ngamdre. Awuba kayana is phajaida nupi machasidi sakchu sawong sada amata hek wate do haiduna
ꯁꯣꯟꯅꯕꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯈꯣꯒꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣꯅ ꯂꯝ ꯑꯁꯨꯝ ꯀꯣꯏꯔꯛꯄꯗ ꯊꯕꯤꯕꯨ ꯀꯣꯛ ꯍꯦꯛ ꯎꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯈꯣꯒꯦꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯄꯤꯡ ꯄꯤꯡ ꯍꯦꯛ ꯆꯣꯡꯉꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯐꯥꯎꯏ꯫ ꯈꯣꯒꯦꯟꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯠꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯏꯟꯊꯈꯤꯕ ꯊꯕꯤꯗꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯁꯨꯛꯈꯪ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯀꯣꯛꯅ ꯊꯥꯔꯒ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯏꯟꯊꯔꯝꯕꯗꯨ ꯈꯣꯒꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣꯗꯨꯅꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯪꯏ꯫ ꯊꯕꯤꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯊꯤꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ, ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯩꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯊꯥꯈꯤꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯣꯛꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯁꯛꯈꯪ ꯃꯥꯏꯈꯪꯅꯗꯨꯅ ꯂꯧꯅ ꯂꯩꯅꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯦꯞꯅꯔꯗꯨꯅ ꯕꯥꯃꯣꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯦ꯫ ꯕꯥꯃꯣꯟꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯇꯥ ꯑꯃ ꯆꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯕꯤꯔꯗꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯈꯣꯒꯦꯟꯗ꯭ꯔꯒ ꯊꯕꯤꯒ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯗꯨꯅ ꯕꯥꯃꯣꯟꯗꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯇꯥ ꯑꯃ ꯆꯥꯔꯨꯗꯨꯅ ꯈꯣꯒꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣꯅ ꯊꯕꯤꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯃꯩ ꯑꯃ ꯁꯥꯡꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯈꯣꯒꯦꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯊꯕꯤꯗ "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯣꯛꯇꯒꯤ ꯃꯩ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯣ?" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯕꯗ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯔꯦ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯊꯕꯤꯅ "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗ ꯏꯔꯨꯖꯐꯝꯗ ꯋꯥꯀꯣꯛꯅ ꯊꯣꯝꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯨꯔꯦꯟꯗ ꯏꯟꯊꯕꯤꯔꯝꯕ ꯊꯕꯤꯗꯨ ꯑꯩꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯀꯣꯛꯅ ꯊꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯩꯅꯤ ꯀꯣꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ"꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯗ ꯈꯣꯒꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣꯅ ꯈꯟꯕꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯇꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯊꯕꯛꯅ ꯈꯛ ꯀꯛꯄ ꯉꯝꯗꯕꯣꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯥꯟꯅ ꯆꯤꯟꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇꯕꯨ ꯇꯝꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯀꯛꯄ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯂꯧꯅ ꯂꯩꯅꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯍꯤꯡꯂꯝꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯀꯩ ꯄꯥꯟꯃꯤꯟꯅꯈꯤ ꯈꯣꯒꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯕꯤ꯫ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯆꯦꯅꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯨꯖꯔꯛꯂꯤꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥꯋꯥꯔꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯂꯞ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ꯫